Horas, salam jumpa di YouTube Sandili Perpakpahan. Salam sehat selalu. Horas sumbangan sundutan. Dipartikin nulion, parjulo marsatabi, amang rajai nak suri pada. Naing, pateri sorom majo, sada video, taringot tu, partording ni parjabaru. Di ulaun sorom madua, dot sari madua. Jabbar sien sigagak duhut, jabbar natata. Namasa di luar nami medanon persi umbang hasudutan. Naparjolo jabbar tu sibay sabut. Tulang manak hula-hula sibay sabut. Pasahatum ma siat tulat tobuk. Umma jabbar nabtibu. Napaduahon jabbar tu sibay tujung. Hula-hula manang tulang sibay tujung. Pasahatum ma ima siat tulat bona. Adorso tatorusson. Perlu bototta. Ahado tulat tobuk, ahado tulat bona. Tulat tobuk ima. Tulat tobuk ima. Pak ni horbo manang pak ni sigagak duhut. Pak na parpudi. Ima hai-hai. Bolo tulat tobuk. Hai-hai tu gijang. Bolo tulat bona. Hai-hai tu toro. Utiburo tulat tobuk. Siat tulat bona. Ima jo taringot tu si. Napatuluhon. Jabbar tu bona tulang. Pasahatom ma siat jabbar sobba nagok. Manang rusuk. Rusuk nagok. Napat opatton jabbar tu tulang rurobot bonani ari hula-hula na ramaranggi hula-hula na poso pasahatom ma siya sobba baru tu dongan sahuta pasahatom ma tulad bulun masuk na tulad bulun ima pak na naipudi dohot siya jabbar sud. Jabbar tu boru pasahatom ma siyan tanggalar rukung. Tanggalar rukung sada ipasa ma tu boru ni suhut dohot si maituan ni boru. Tanggalar rukung dua ipasa ma tu iboto ni suhut manang bere ibe bere. Tanggalar rukung tolu ipasa ma tu nabor ni suhut do akapo paranna. Tu bariban ipasa ma siat tulan. Baru tu pangulan huria siat tulan. Baru tu pungu-punguan do akale-ale do pemerintah setempat dipasa ma sian jabbar nagok. Ia jabbar ni hasuhuton. Tiak ka namar donga tubu, namar hamaranggi, do bona suhut. Ima sian panabuli, dohot upasuhut, manang namar hodong. Dohot ulu hipal. Ia ulu hipal, ima nalaho marsipitudai, dung diswatton, namar ujung golwi. Tersonima partording ni parjabarun na somal ulah kami di luar namun simpel dan praktis sebetulnya dang maul mengatur parjabaru setebi dia taraja na tasuribada au barani membaik konsep ni parjabarun dia ada hubang ala gudang do donga persahutaon dihami di Medanon donga sekubang au kebetulan nunga siya taon kitua ni STEM jadi dipartikenon gawe kitua para dato jadi bulu tungadong akan orang lebih dia mau amang rajai nang suriba rap kita pasik kupon songani majo nabui pinadar dipartikenon semoga bermanfaat di belakang videon adong do songon gabar ni pinahan
sigagak duhut dohot akka gwar-gwar di Parjabaron dohot video bukti membagi cabar pertordingi Parjabaron asarap pita pagudutun horas salam kumbang hasundutan horas amang raja inang suri pada om masudi akka gwar-gwarni Parjabaran sian pinahan sigagak duhut mulai hati ma dita saluhut. Jadi sungguh perjalanan di Parjabaran ini amang raja inang suri pada tulang topuk dobohu tulang sinabela tulang bona ima di simatupang tuga dorok mai raja nami so panagok tu bona tulang so panagok muse tu bona nyari sian sopa pasatu nami tong tulang dorok nami doho sian sopa hula-hula namar-namaran lohot hula-hula na boso Amin molo jabar tulungan sekalita dengan pasukiman ng banitugan. Dapat nagok mato tu pemerintah setempat doho tu doh karena itu di kota. Tu paribat doho tu pengadani huruya setulang mato. Iya upasuhut doho hulu ipal di asuhut bolon doi raja nami tanggalan rukung ima tiboru pananggal sada boru ni suhut pananggal dua ibu dari suhut dohot peri pananggal tulu na boru ni suhut dohot akayana konna sa dohot na Ima na buhay para kasami na buhay para kasami sonari tulad ng masahuda to katulang nami hula-hula nami terus yung memahami. Gabi ma aku nina horas nungadung adar di badar hanusa luhuna. Gabi na horas madihamuna mamburu nami marga lubang kao. Nung manonor na kaninga di batorak kamuna mulai sa parmopor. Dia kapartabaran narik pasatong muduhami molohami marga dogatoro. Dia na di pasar muna kelas dorokanan Majalo ino. mau lihat ya mah raja nami Gabi masalah horas. Ada ibu adi kita nomor nomor sauta hati. Gobe panirion yang pasatot tak. Masih gobe mak. Gabi masalah horas. Gobe mak tak pasat mau pengulinu lihat tak. Ini mau horas kan? dos rohata Horas ma di ita saluhu na amang raja inang suri pada. Molo tu ngarong ngakana hurang. Rak pita paune-unehon asa tu sikopna. Asa dohonom masuk kata ni si dua-dua. Sa debat donapuran na niatuk ni burni raja. Molo tu ngarong ngakana hurang di perdohan. Tabolok kumma si bagasar rohat. Horas, horas, horas.